pancake. On va faire un pack opening Brawl Stars. J'ai arrêté de parler bizarrement. Donc voilà, alors j'ai augmenté. Voilà, je suis allée 42. Donc c'est parti. J'espère avoir un bon truc parce que franchement j'ai pas souvent. À part les dévoilages enfin la vidéo. Alors on va monter. Qui est-ce qu'on monte? On va monter le même. La nouvelle emoticon. Pas le temps de voir ça dans mes vies. Une emoticon, pareil. Allez, toujours augmenter le même. Quoique. Allez, je vais augmenter le même parce que franchement, il n'est pas forcément augmenter. La première. Un doubleur. Ouais, bon. Mais j'ai eu plein de trucs dans une boîte. Maintenant, je vais avoir le là pendant un bon bout de temps. Il y a une emoticon. Toujours sur l'ami. Et puis, bon, voilà. Ça veut dire que je peux relancer ça. Ou quelqu'un peut venir juste pour que je te fasse une emoticon. Nature. Ok. Nature. Oh! Bon, c'était Pancake Studio. On se retrouve à bientôt pour une nouvelle vidéo.